Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziya Rohingya National Education Board or torfóttun así añí onorar bái Anuar. Foila cúrut mazé aziya añára saiyum Rohingya National Education Board e dine edde ar raite mehénnot gorédde, héçe bútore uggúa video re onorar muúntu mesal hísabe pec goijjum. Fúañre video sóiya báiyain ókkol ar fúnoiya ókkol, onora hokkada jinícoré video híbattún yáni onora hásel gorí faribán. Ek nomborot mazé ze honó zagattún, ze honó decóttun, ze honó dóronor maincé, yáto maiyafua, yáto morotfua, mahána thiañ foicá sára fonná foribállai ek nomborot mazé onora hissá loi faribán nizor koumor fuain ókkolore foraibállai bóli. Héndilla modorasa, private center ókkolor mazé foraibállai mastor ókkol, kitab ókkolor zoruri óiye de óite gele onora únoriyó fai zaiba goi. Ze honó kiyót zodi Rohingya National Education Board or fúañr miliyóre zodi ham hóros goittó mone hoó de óite geleyo, becók onora ham hóros gorí faribán. Añára screen or mazé nombor di raikkum, nombor un loiyóre taalukot goríyore onora hoi faribán. Tóile añára age video zibar hotá hoiyí, video ekkán gorí play gorí, yar fore de asé añára onorar loi discuss goijjum, hon torika loi fonná fori faijjum, hon torika loi jiníc ín gorí faijjum, hoódde ín loi mocuwara goijjum. Tóile aiyó age video wa cúru gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sual, imane mufassal honnúa? Juwab, imane mufassal ibáya: Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari khairihi wa sharrihi minallahi ta'ala wal ba'si ba'dal maut. Añí iman ainní Allar uore, ar híbar firista ólor uore, ar híbar kitab ólor uore, ar híbar rosul ókkolor uore, ar ahérator dinor uore, ar yíanor uore de bála ar bura Allah taalar torfóttu óde, ar mootor baade tulíbo de yíanor uore. Sual, tuáñre hone banaiyé? Juwab, añáráre ar añárár maa baforé ar assán ókkolor ar zobin ókkol ar tamam muhúluk ókkoloré Allah taalaye banaiyé. Sual, Allah taalaye duniyairé ki di banaiyé? Juwab, nizor cókti ar nizor hókum loi banaiyé. Sual, ze maincé Allaré no mane, hítararé ki hoó? Juwab, hítararé kafer hoó. Sual, ze maincé Allaré baade oinno sizor fuza goré, yá duwá tinnó mabud mane, hítararé ki hoó? Juwab, héndilla maincóre kafer adde mucrik hoó. Sual, mucrikoré maf gorá zaibo né yá no zaibo? Juwab, mucrik ólore maf no óibo. Hítararé hámica dukót ar azabot mazé tákibo. Sai, Cófik, sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sual, imane mufassal honnúa? Juwab, imane mufassal ibáya: Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari khairihi wa sharrihi minallahi ta'ala wal ba'si ba'dal maut. Añí iman ainní Allar uore, ar híbar firista ólor uore, ar híbar kitab ólor uore, ar híbar rosul ókkolor uore, ar ahérator dinor uore, ar yíanor uore de bála ar burai Allar torfóttu óde yíanor, Allar torfóttu óde ar mootor baade tulíbo de yíanor uore. Sual, tuáñre hone banaiyé? Juwab, añáráre ar añárár maa baforé ar assán ókkol ar zobin ókkol ar tamam muhúluk ókkoloré Allah taalaye banaiyé. Sual, Allah taalaye duniyaré ki di banaiyé? Juwab, nizor cókti ar nizor hókum loi banaiyé. Sual, ze maincé Allaré no mane, hítararé ki hoó? Juwab, hítararé kafer hoó. Sual, ze maincé Allaré baade oinno fuza goré. Yá duwá tinnó mabud mane, ítararé ki hoó? Juab, endilla maincóre kafer adde mucrik hoó. Sual, mucrikoré maf gorá zaibó né yá nozaibó? Juab, mucrik ókkolóre maf noóibo, hítararé hámica dukkót ar azabot tákibo. Azabot mazé. Azabot mazé tákibo. Aibó né beggúnottú? Aibó. Añára video ne saito lagi, ar fúnito lagi. Video za buijjí, oinno dusra uggwá báiyor hañsé foóñsai dir, híbaye tuáñr uggwá share or zoriyate íbar hañsé foóñsi, video wá zodi íba saiyé de óite gele, híbaye fonná forito sádde óite gele, yáni fonná fori honó ekkán bálai zodi goijjé de óite gele, Allah edde Allar Rosul hoiyé de jinis hín zodi híbaye goijjé de óite gele, emon zin soili zodi honó ekkán faida gorí faijjé de óite gele, nize tuñí yó sóafor mazé baki óiba. Yíanolla buli onoré aros gorír video wá dusra báiyor hañsé share goríbolla. Hás gorí Rohingya National Education Board or torfóttun endilla cót cót private center ókkol, modorasa ókkol, efzohana ókkolot fonná foradde en asé. Onora ze honó morotfua, ze honó maiyafua fonná foitto sódde óite gele, screen or mazé dekóddiya, zibá Japanor nombor dehá zar, ze honó maiyafuainde fonná foitto mone hoódde óite gele, Japanor nombor ibá loiyóre taalukot gorí onora fonná foribálla hissá loi faribán. Zibá Banglar nombor dehá zar, ze honó morotfuaindóttu fonná foitto mone hoódde óite gele, yó uggwá loi taalukot gorí fonná foribálla onora hissá loi faribán, mana thiañ foicá sára. Ar ze honó zagar mazé modorasa, school, private center ókkolor mazé mastor ar kitabor zoruri óiye, onorar somajor, onorar mahallar manúic ókkolore hoói dóti, mocuwara gorí dóti, tuáñrar mahalat mazé yó nizor koumor, nizor zubanore foraito sódde óite gele, becók one yó forait faribán. Añárar torfóttun hámica onoralla buliyóre entezarot asé. Añárattú mastor ókkol asé héndilla onorar entezarot mazé. Ze honó kiyé zodi héndilla taalukot gorí modorasa, school, private center ókkolor mazé foraibálla mastor edde kitabor zoruri óiye de óite gele, zaga hínor mazé nizeyóre añára fonná foraibálla rakkí. Tóile aró ze honó kiyé niki héndilla fonná foijjé, fonná foraibálla ekkán platform or tuáñr, yáni organization or under e gorí zodi fonná foraibálla sódde óite gele yó, becók onoralla yó mouka asé, onora añárar loi taalukot goríyóre fonná foribálla hissá loi faribán. Tóile aziyar video re eddúror mazé céc gorí dir, za hotá hoiyí honó hotár elfasor zoriya onor dile duk faiyé de óite gele Allar waste kema gorí din. Video re etukkún foijjonto no thani soiyé de ar funoiya fottí ekzonore cúkuran, jazakumullah khair. Muntun aiyé de video ókkolore, ókkolore age loi táibolla buli Koumi Fonnar Board or YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore follow gorón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.